Iyo dak? Pak jarang ambiak keton. Kopi banyak ni. Kopi. Iyo, jantan lu, siapo lu, lu? Oh, Pak, Pak, batu kat bulek nak. Eh, tu jangan buek lu, leh. Kurang gagah pado Samsung tu. Oke, guys, inilah penampakan. Iya. Ada, oh, dah apa-apa. Erni mah parak gede mah di situ, urang 1000 nyo 2000 mati cik tu. Ya, oke. Nah, tu, Pak De, tu ah, bangkrut dulu. Makonyo kalua bajapuik dulu. Ni. Awak kajian hari Sabtu siko tu, ya. Minggu bisuak kajian kaduo tu, kan? Awak kajian hari Sabtu siko tu, ya. Minggu bisuak kajian kaduo tu, kan? Ya Allah. Tagah pado Samsung tu.